Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video ini saya nak sambung penerangan mengenai chapter 5.4 bahagian kedua ya, iaitu how to explain the phase diagram of carbon dioxide and phase diagram of water ya. Jadi first of all we go through to how to draw the phase diagram of carbon dioxide ya. Jadi phase diagram of carbon dioxide dia mesti ada pressure pada paksi Y seperti ini, pressure, alright, dengan temperature in degree Celsius pada paksi X. Lepas tu triple point dia, ya, triple point bagi carbon dioxide adalah negatif 57 degree Celsius dengan 5.2 atm ya. Apa maksudnya? Satu gas carbon dioxide, contohnya 1 kilo carbon dioxide ya. Kalau ada 1 kilo carbon dioxide ya, 1 kg for example ya, 1 kg. Okey, ni contohnya 1 kg carbon dioxide diletakkan pada suhu negatif 57 degree Celsius ya, negatif 57 degree Celsius dengan 5.2 atm ya. Kita letakkan 1 kilo gas carbon dioxide ya dalam suhu ini dengan temperature pressure ini. Apa yang berlaku? Dia akan berada pada triple point iaitu 33.33 gram akan berada pada keadaan solid, dan 33.33 gram akan berada pada liquid, and 33.33 gram akan berada pada gas lah, iaitu dia akan berlaku keseimbangan between solid, liquid and gas ya, dalam keadaan triple point ya. So ini dia punya suhu dengan pressure dia. Okey, yang inilah digambarkan dalam titik inilah, titik O ini ya. Okey, untuk line yang ni AO ya, yang AO, lepas tu OB dengan OC, ini dia AO, OB dengan OC ini adalah titik-titik yang berada pada keseimbangan between phase dia lah. Jadi maksudnya contohnya di sini kan, kalau titik ini apa titik ini, maksudnya ini contohnya berapa ni? Ni maksudnya temperature dia berapa ni? Lebih kurang negatif 60 lah, lebih kurang kan, negatif 60 degree Celsius. Lepas tu pressure di sini lebih kurang ya 1.3 atm ya contohnya. Jadi apa yang berlaku, jika kita letakkan carbon dioxide sebanyak 1 kilo ya, 1 kilo pada negatif 60 dengan 1.3 atm, jadi 50 gram akan berada pada keadaan solid dan 50 gram lagi akan berada dalam keadaan vapor, iaitu gas ya. Jadi maksudnya titik ini adalah titik keseimbangan between solid and gas ya. Ini solid and gas. Begitu juga dengan titik yang di sini ya. Jadi kalau kita letakkan pada suhu yang ini dengan pressure yang ini, okey, suhu yang ini suhu ini dengan pressure yang ini lebih kurang 6 atau 7, temperature dia lebih kurang negatif 40. Okey, jadi apa yang berlaku, bahan ini atau carbon dioxide ini akan berada pada keseimbangan between solid and liquid ya. Dan jika berada pada titik ini, titik C ini dipanggil critical point, iaitu nilai dia untuk carbon dioxide adalah 31 degree Celsius dengan 73 atm ya. Okey, 31 degree Celsius di sini dengan 73 atm di sini ya, 73. Apa yang berlaku? 100% of this carbon dioxide automatically turn to become gas ya. Dia 100% akan mula bertukar menjadi gas. Itu dipanggil critical point lah. Okey. So nilai, jadi kalau soalan final exam dia tanya, ataupun exam lah dia tanya draw the phase diagram of carbon dioxide. Pertama, kamu kena lukis paksi Y dengan paksi X. Paksi Y adalah pressure, paksi X adalah temperature in degree Celsius. Lepas tu buat triple point dan buat lengkung seperti ini. Dan slope OB ini mesti ke arah kanan ya, ke arah slope, ke arah positif lah. Okey, yang ini dipanggil positive slope ya. Positive slope. Jadi ia mesti condong ke kanan ya. Jadi seterusnya nilai ini mesti kena tahu. Nilai triple point bagi carbon dioxide dan critical point dia ya, kena labelkan lah, negatif 57 dengan 5.2
sini adalah 31 dengan 73 ya. Nilai dia kena label ya during final exam lah kalau disuruh lukis graf bagi phase diagram for carbon dioxide ya. Okay, next. Contohnya kalau ini adalah carbon dioxide punya gambar kan, soalan tanya ya, dia akan tanya apa akan berlaku kepada carbon dioxide. Dia kata di bawah 5.2. 5.2. Di bawah 5.2 ya. Jadi 5.2 ATM. Contohnya ini 5.2. 5.2 ATM. Ini line dia 5.2. Di bawah 5.2. Kita ambil satu nilai yang garis ni lah. Ni yang merah ni, nampak ni? Nilai ini contohnya ini adalah 4 ataupun 3 ATM lah ya. Apa yang akan berlaku? Maksudnya dia punya isobaric at pressure. Isobaric ni maksudnya dia kekalkan dia punya pressure ya. Dia punya pressure kekal di sini. Contohnya pressure dia 3 lah. Contoh ya. Jadi maksudnya 3 semua sini. Kekal 3. Tapi temperature dia meningkat kan. Temperature dia akan meningkat. Pressure dia kekal. Yang ni dipanggil constant pressure ya. Constant pressure increase the temperature. Maksudnya dia ubah temperature, constant pressure. Apa yang berlaku? Mula-mula bahan itu maksudnya mula-mula solid, mula-mula dia berada pada keadaan solid di sini. Pada keadaan A dia solid. Lepas tu pada titik B dia akan mula melakukan keseimbangan between solid and gas. Dan pada titik C ya, semua carbon dioxide bertukar menjadi gas. So this is how to explain the constant pressure, tapi temperature dia kita ubah semakin meningkat ya. Jadi bahan ini maksudnya pada titik di bawah 5.2 ya, di bawah 5.2 ATM sebenarnya carbon dioxide langsung tidak akan bertukar menjadi liquid ya. Tidak bertukar menjadi liquid. Kerana liquid hanya terjadi jika carbon dioxide dilakukan tingkatkan temperature dan pressure dia mesti atas 5.2 ya. Di atas 5.2. Maksudnya 5.2 dan ke atas. Barulah dia boleh bertukar menjadi liquid ya. Kalau bawah 5.2 okay, dia hanya akan bertukar from solid to gas ya. Ini dia contohnya nilai ini yang merah ni ya, dalam nota kuliah kamu diambil satu nilai yang merah ini ya. Okay. Next, seperti ini jika dia ambil pressure atas 5.2 ini. Dia ambil satu nilai di sini. Contohnya ini 6 ATM lah atas 5.2 ya. Contoh ya. Jadi maksudnya dia tingkatkan temperature tapi pressure dia kekal 6 semua. Jadi apa yang berlaku? Carbon dioxide pada titik A ni dia akan solid. Ini akan berada pada keseimbangan between solid and liquid. Lepas tu dia akan berada pada keadaan liquid. Lepas tu kalau kita tingkatkan lagi suhu dia pada titik D, dia akan berada, carbon dioxide ni akan berada pada keseimbangan between liquid and vapor. Dan pada titik E, okay, dia akan bertukar sepenuhnya menjadi vapor ya. Maksudnya di atas 5.2 ATM, carbon dioxide akan berubah fasa menjadi lebih banyak kali lah. Kalau macam tadi ini bawah 5.2 dia hanya ada 3 fasa saja. 3 fasa perubahan ya. Iaitu 1 di sini, 2 dan 3 ya. Di sini, di titik garis ini dan sini. Tapi kalau atas 5.2 dia akan ada 5 lah. Pertama dia 100% solid. Lepas tu 50 solid, 50 gas, liquid. Lepas tu 100% liquid, 50 liquid, 50 gas dan 100% gas ya. Iaitu pada atas 5.2 ATM ya. Jadi this is how, maksudnya kita belajar ni lah tu, yang ni. Okay. Tengok ni, yang ini. Ni describe phase changes ya. Maksudnya apa yang berlaku kepada fasa-fasa itu jika kita constantkan dia punya pressure. Okay. Dan satu lagi kita constantkan dia punya
temperature ya. Jadi ini tadi yang kita tadi itu adalah isobaric ya, isobaric ataupun kita constantkan pressure dia daripada yang satu tadi itu contohnya bawah 5.2 kita ambil 3 atm dan satu lagi atas 5.2 iaitu kita ambil contoh 6 atm ya, iaitu yang ni. Okey, P constant. Okey, ini P constant ya, P constant. Okey, P constant. Okey. Ini P constant. Maksudnya dia inilah ya. Jangan ambil inilah, kita nanti pening ya. Kita ambil tadi tu P constant. Okey, P constant maksudnya dia apa tu? Dia akan buat satu garis yang merah ke sini ya. Ini P constant. Ini kalau T constant nanti dia macam ni. Dia akan macam tu ya. Okey. Alright, itu penggunaan dia di dalam carbon dioxide tadi. Ni. Mana tadi tu? Ini kan. Okay, now next kita tengok pula isothermal. Isothermal adalah kita kekalkan temperature dia. Contohnya di sini di bawah negatif 57 degree Celsius, ini dia. Ini T constant. Nampak ni? Maksudnya ini 57 di bawah dia. Ini contohnya dia ambil negatif 60 lah ni ya. Negatif 60. Jadi semua ini adalah negatif 60, negatif 60. What happen? Dia pada titik ini A. Lepas tu dia ada titik ini B. Dan seterusnya dia berada pada titik C ya. Sampai di atas tak ada dah. Memang solid je sampai atas kan. Jadi ada 3 titik lah. Pertama pada titik ini dia 100% vapor. Lepas tu untuk di sini dia akan berada pada keseimbangan ya. Ini adalah carbon dioxide berada pada keseimbangan between solid dengan vapor, dan di sini pada titik ini 100% carbon dioxide bertukar menjadi solid ya. Jadi kalau isothermal seperti kita maklumkan tadi yang introduction tu, dia kalau isothermal dia kena buat garis seperti itu ya, T constant ya. Kalau isobaric yang ini dia kena buat satu garis seperti ini yang dipanggil P constant lah ya. Ini ya, yang ini merah ni. Kalau isothermal dia seperti itu ya. Jadi kalau negatif 57 bawah ni lah. Okey. Lepas tu kalau dia atas 57, saya ambil contoh di sini. Nota kuliahnya ambil contoh di sini atas negatif 57, ini dia. Okey, jadi dia akan berada pada titik ini B, lepas tu titik ini C, titik ini D dan titik ini E lah. Maksudnya carbon dioxide itu akan melalui 5 jenis fasa lah ya, 5 jenis fasa, iaitu 100% pada keadaan vapor. Yang ini titik B ini 50, kalau ada 100 gram, 50 gram is liquid, 50 gram is vapor. In this point, okay, at this point 100% liquid, at this point ya, di garis ini dipanggil 50% become solid, another 50% is liquid, and at this point ya, 100% of the carbon dioxide turn to become a solid ya. Jadi dia akan melalui 5 fasa lah pada atas pada negatif 57 ni ya. Kalau negatif, kalau di sini pun sama ni. Okey. Di sini pun sama, negatif atas ni dia akan sebenarnya dia akan melalui fasa ini, nanti ini kan kalau kamu panjang sampai atas ni dia akan jadi macam ni jugalah, A B C D E ya. Tapi graf ni dia kalau soalan dia tak akan tanya sampai jauh sangatlah, dia akan pergi sini supaya nampak dia punya ni lah. Nampak dia punya 5 ni ya. Kalau di sini ni negatif atas negatif 57 juga, tapi dia tak nampak dia punya, because ni dia kita tak nampak sampai atas lah, tak muat kan. Okey. Jadi dia akan pergi biasanya sampai sini atau sini je lah yang boleh titik, boleh sentuh sampai point ni ya. Okey. Next. Jadi carbon dioxide ni dia positive slope ya, seperti yang dinyatakan di sini, positive slope. Okey. Jadi kalau positive slope, kenapa dia positive slope ya? Why dia punya slope untuk solid and liquid berada ke kanan? Kerana carbon dioxide dalam keadaan solid dia lebih tumpat berbanding dalam keadaan liquid. Jadi kalau lebih tumpat ya, maksudnya pada tekanan yang tinggi dia cenderung untuk menjadi solid ya.
Jadi kalau dia solid, dia lebih tumpat ya. Jadi kalau lebih tumpat ya, maksudnya kalau kita tambahkan tekanan ni, kita tambahkan tekanan kan. Maksudnya dia akan menjadi lebih tumpat ya, more dense.